Chant d'amour, Naples, 1822. Si tu pouvais jamais égaler, au Malire, le doux frémissement des ailes du zéphyr à travers les rameaux, ou l'onde qui murmure en caressant ses rives, ou le roucoulement des colombes plaintives jouant au bord des eaux. Si, comme ce roseau qu'un souffle heureux anime, tes cordes exhalaient ce langage sublime, divin secret des cieux, que, dans le pur séjour où l'esprit seul s'envole, les anges amoureux se parlent sans parole, comme les yeux aux yeux. Si de ta douce voix la flexible harmonie, caressant doucement une âme épanouie, au souffle de l'amour, la berçait mollement sur de vagues images, comme le vent du ciel fait flotter les nuages dans le pourpre du jour, tandis que sur les fleurs mon amant de sommeil, ma voix murmurerait tout bas à son oreille des soupirs, des accords, aussi purs que l'extase où ton regard me plonge, aussi doux que le son que nous apporte un songe des ineffables bords. Ouvre les yeux, dirais-je, à ma seule lumière. Laisse-moi lire dans ta paupière ma vie et ton amour. Ton regard languissant est plus cher à mon âme que le premier rayon de la céleste flamme aux yeux privés du jour. Un de ses bras fléchis sous son cou qui le presse, l'autre sur son beau front retombe avec mollesse et le couvre à demi. Telle, pour sommeiller, la blanche tourterelle courbe son cou d'albâtre et ramène son aile sur son œil endormi. Le doux gémissement de son sein qui respire se mêle au bruit plaintif de l'onde qui soupire à flots harmonieux. Et l'ombre de ses cils que les zéphyrs soulèvent flotte légèrement comme l'ombre d'un rêve qui passe sur ses yeux. Que ton sommeil est doux, ô Vierge, ô ma colombe, comme d'un coup régal ton sein monte et retombe avec un long soupir. De vagues que blanchit le rayon de la lune, d'un mouvement moins doux viennent lune après lune, murmurer et mourir. Laisse-moi respirer sur ses lèvres vermeilles, ce souffle parfumé. Qu'ai-je fait? Tu t'éveilles, l'azur voilé des cieux vient chercher doucement ta timide paupière. Mais toi, ton doux regard, en voyant la lumière, n'a cherché que mes yeux. Ah, que nos longs regards se suivent, se prolongent, comme deux purs rayons l'un dans l'autre se plongent, et portent tour à tour, dans le cœur l'un de l'autre une tremblante flamme, ce jour intérieur que donne seul à l'âme le regard de l'amour, jusqu'à ce qu'une larme au bord de ta paupière, son nuage errant te cachant la lumière, vienne baigner tes yeux, comme on voit au réveil d'une charmante aurore, les larmes du matin qu'elle attire et colore, l'ombragée dans les cieux. Parle-moi, que ta voix me touche, chaque parole sur ta bouche est un écho mélodieux. Quand ta voix meurt dans mon oreille, mon âme résonne et s'éveille, comme un temple à la voix des dieux. Un souffle, un mot, puis un silence, c'est assez. Mon âme devance, le sens interrompu des mots, et comprend ta voix fugitive, comme le gazon de la rive, comprend le murmure des flots. Un son qui sur ta bouche expire, une plainte, un demi-sourire, mon cœur entend tout sans effort, tel, en passant par une lyre, le souffle même du zéphyr devient un ravissant accord. Pourquoi sous tes cheveux me cacher ton visage? Laisse mes doigts jaloux écarter ce nuage. Rougis-tu d'être belle, au charme de mes yeux? L'aurore, ainsi que toi, de ces roses sombrages, pudeur, honte céleste, instinct mystérieux, ce qui brille le plus se voile davantage, comme si la beauté, cette divine image, n'était faite que pour les cieux. Tes yeux sont deux sources vives où vient se peindre un ciel pur, quand les remous de leurs rives leur découvrent son azur. Dans ce miroir dressé, chacune de tes pensées
jette en passant son éclair, comme on voit sur l'eau limpide flotter l'image rapide des signes qui fendent l'air. Ton front, que ton voile ombrage, et découvre tour à tour, est une nuit sans nuages, prête à recevoir le jour. Ta bouche qui va sourire, est l'onde qui se retire au souffle errant du zéphyr, et sur ses bords qu'elle quitte, laisse au regard qu'elle invite compter les perles d'Orphire. Ton cou, penché sur l'épaule, tombe sous son doux fardeau, comme les branches du saule sous le poids d'un passereau. Ton sein, que l'œil voit à peine, soulevant à chaque haleine, le poids léger de ton cœur, est comme deux tourterelles qui font palpiter leurs ailes dans la main de l'oiseleur. Tes deux mains sont deux corbeilles qui laissent passer le jour. Tes doigts de rose vermeil en couronnent le contour. Sur le gazon qui l'embrasse, ton pied se pose, et la grâce, comme un divin instrument, aux sons égaux d'une lyre, semble accorder et conduire ton plus léger mouvement. Pourquoi de tes regards percer ainsi mon âme? Baisse tes yeux pleins d'une chaste flamme, baisse-les ou je meurs. Viens plutôt, lève-toi, mets ta main dans la mienne, que mon bras arrondi t'entoure et te soutienne sur ces tapis de fleurs. Au bord d'un lac d'azur, il est une colline dont le front verdoyant légèrement s'incline pour contempler les eaux. Le regard du soleil tout le jour le caresse, et la ligne de l'ombre y fait flotter sans cesse les ombres des rameaux. Entourant de ses plis deux chênes qu'elle embrasse, une vigne sauvage à leurs rameaux s'enlace, et, couronnant leur front, sa pâle verdure éclaircit leur feuillage, puis sur des champs coupés de lumière et d'ombrage, courent en riant feston. Là, dans les flancs creusés d'un rocher qui surplombe, s'ouvre une grotte obscure, un nid où la colombe aime à gémir d'amour. La vigne, le figuier, la voile, la tapisse, et les rayons du ciel, qui lentement s'y glissent, y mesurent le jour. La nuit et la fraîcheur de ces ombres discrètes conservent plus longtemps aux pâles violettes leur timide couleur. Une source plaintive en habite la voûte et semble sur vos fronts distiller goutte à goutte des accords et des pleurs. Le regard, à travers ce rideau de verdure, ne voit rien que le ciel et l'onde qui l'azure, et sur le sein des eaux, les voiles du pêcheur qui, couvrant sa nacelle, fendent ce ciel limpide et battent comme l'aile des rapides oiseaux. L'oreille n'entend rien qu'une vague plaintive qui, comme un long baiser, murmure sur sa rive, où la voix des zéphyrs, où les sons cadencés que gémit Philomèle, où l'écho du rocher, dont un soupir se mêle à nos propres soupirs. Viens, cherchons cette ombre propice, jusqu'à l'heure où de ce séjour, les fleurs fermeront leur calice au regard languissant du jour. Voilà ton ciel, ô mon étoile, soulève ce voile, éclaire la nuit de ces lieux. Parle, chante, rêve, soupire, pourvu que mon regard attire un regard errant de tes yeux. Laisse-moi parsemer de roses la tendre mousse où tu t'assieds, et près du lit où tu reposes, laisse-moi m'asseoir à tes pieds. Heureux le gazon que tu foules, et le bouton dont tu déroules sous tes doigts les fraîches couleurs. Heureuses ces coupes vermeilles que pressent tes lèvres, pareilles aux frelons qui tâtent les fleurs. Si l'onde des lys que tu cueilles roule les calices flétris, des tiges qu'à ta bouche effeuille, si le vent m'apporte un débris, si ta bouche qui se dénoue vient en ondulant sur ma joue, de ma lèvre effleurer le bord, si ton souffle léger résonne, je sens sur mon front qui frissonne passer les ailes de la mort. Souviens-toi de l'heure bénie où les dieux, d'une tendre main, te répandirent sur ma vie comme l'ombre sur le chemin. Depuis cette heure fortunée, ma vie à ta vie enchaînée, qui s'écoule comme un seul jour, est une coupe toujours pleine
où mes lèvres à longue haleine puisent l'innocence et l'amour. Ah, lorsque mon front qui s'incline, chargé d'une douce langueur, s'endort bercé sur ta poitrine par le mouvement de ton cœur. Un jour, le temps jaloux d'une haleine glacée fanera tes couleurs comme une fleur passée sur ces lits de gazon, et sa main flétrira sur tes charmantes lèvres ces rapides baisers, hélas, dont tu me sèvres dans leur fraîche saison. Mais quand tes yeux, voilés d'un nuage de larmes, ces jours écoulés qui t'ont ravi des flammes pleureront la rigueur, quand dans ton souvenir, dans l'onde du rivage, tu chercheras en vain ta ravissante image, regarde dans mon cœur. Là, ta beauté fleurit pour des siècles sans nombre. Là, ton doux souvenir veille à jamais à l'ombre de ma fidélité, comme une lampe d'or dont une Vierge sainte protège avec la main, en traversant l'enceinte, la tremblante clarté. Et quand la mort viendra, d'un autre amour suivi, éteindre en souriant de notre double vie l'un et l'autre flambeau, qu'elle étende ma couche à côté de la tienne, et que ta main fidèle embrasse encore la mienne, dans le lit du tombeau. Ou plutôt puissions-nous passer sur cette terre, comme on voit en automne un couple solitaire de signes amoureux, partir en s'embrassant du nid qui les rassemble, et vers les doux climats qu'ils vont chercher ensemble, s'envoler deux à deux.